Hello, is mise Abigail. San t-sreath seo, tha mi a' dèanamh toiseach tòiseachaidh air àm na Nollaige ann an stoidhle, agus ciamar a nì sibh fhèin a leithid. Seo am biscotti agam le cnothan pistache, cranberry agus orainsear. Deagh phreusant dha cuideigin agus greamag blasta airson do chàirdean le cupan cofaidh. Tha ìm bog agam an seo a tha a' dol a-steach dhan a' mhixer agus siùcar òir. Dh'fhaodadh tu siùcar donn a chleachdadh cuideachd ma bha thu ag iarraidh dìreach dath beagan nas dorcha. Measgaichidh mi sin ri chèile anns a' mhixer, dìreach airson 2 no 3 mionaidean, gus an tig e còmhla ri chèile. Tha sin a' tighinn ri chèile glè mhath. Seo a-nis, agus cuiridh sinn dà ugh a-steach dhan a' bhobhla. Measgaichidh sinn sin a-rithist, dìreach gus an tig e ri chèile. Tha sin a' fàs glè mhath dhòmhsa, mar sin tha mi a' dol a chur stad air a' mixer agus tha mi a' dol a chur blas orainsear ris, dìreach le beagan zest. Tha fàileadh snog a' tighinn bhon orainsear. Bheir seo blas snog còmhla ri na cranberries. Nì mi cinnteach gu bheil an orainsear air a mheasgachadh glè mhath. Tha na rudan tioram a-nis a' dol a dhol a-steach dhan a' mhixture agus 's e seo flùr plain agus dìreach cuiridh mi sin a-steach beag air bheag. Chì sinn ciamar a thèid sin. Tha sin a' measgachadh glè mhath leis a' phlùr. Tha e a' tighinn ri chèile glè mhath. Cuiridh mi beagan a bharrachd flùr ann cuideachd. Abair gu bheil fàileadh math a' tighinn bhon orainsear anns a' mhixture cuideachd. Sin glè mhath. Agus dìreach cuiridh mi a-steach a h-uile càil dhen phlùr againn mar sin. Agus tha baking powder agam cuideachd a' dol a-steach. Mar a chì sibh, tha am mixture a' tòiseachadh a' fàs beagan nas tiorma. Tha e a' stickadh rud beag ris a' whisk ach na gabh dragh mu dheidhinn sin idir. 'S urrainn dhuinn sin fhaighinn dheth le spàin no spatula. Nuair a tha am mixture agad rudeigin coltach ri sin, tha fios agad gu bheil e deiseil. Ris a' mixture againn, tha mi a' dol a chur cnothan pistache agus cuideachd cranberries. Measgaichidh mi sin ri chèile dìreach le spatula, oir chan eil e feumach mòran measgachadh idir, dìreach gus an tig e ri chèile. Tha seo a-nis deiseil airson a chur air an tray. Leis gu bheil am mixture rudeigin fliuch, tha mi a' dol a chur rud beag flùr air na làmhan agam, dìreach gus na stick e. Dìreach mar sin. Agus cuiridh mi am mixture againn gu lèir air an tray. Chan eil sinn ag iarraidh càil a chaitheamh, feumaidh sinn a h-uile bit fhaighinn a-mach às a' bhobhla. Is tha sinn ag iarraidh am mixture a dhol a-steach gu seòrsa de log mar a chanadh iad. Bidh biscotti a' dol a-steach dhan an àmhainn dà thuras agus tha seo deiseil airson a dhol a-steach airson a' chiad trup. Tha am biscotti air tighinn a-mach às an àmhainn agus tha mi air leigeil dha fuarachadh airson mionaid no dhà gum bi e furasta gu leòr dhomh a làimhseachadh agus a ghearradh airson a dhol air ais dhan an àmhainn. Na gabh dragh ma tha am biscotti agad rudeigin stickach, oir tiormaichidh e an fhad 's a thèid e a-steach dhan an àmhainn. Chì thu na cranberries agus na cnothan pistache tron a' bhriosgaid agus tha iad cho brèagha. Bidh am biscotti agad gu math soilleir an-dràsta, ach nuair a thig e a-mach às an àmhainn, bidh e brèagha agus òr. Agus slice beag eile dìreach an sin. Tha mi air an teasadh sìos beagan agus cuiridh mi iad air ais dhan an àmhainn airson leth-uair a thìde eile. Tha am biscotti air fuarachadh, tha mi a' dol ga fheuchainn a-nis. Tha sin cho blasmhor. Tha mi a' smaoineachadh gun cùm mi am maide seo dhomh fhìn.